channel o nono lamsogo. Tei bo hwnkhe chwng church paiwi tini hwnkhe Sunday hwnkhe church pai chwng tongo. Hwnkhe ang phungni simi ang vlog start khaiya, tabuk se ang khai tongo. Hwnkhe chwng lama thangtwtwi lama chini o jagani chwng thaisong khai thang chwraikha mui songwi chana muchungo hwnwi. Yang tobo chini jagani rang rana. Kha khakma. Mushroom chajaknai. Finally mankha. Tabuk hai songwi chaisi. Dekho. Pura dini ani phung aidrop ni simi mood off man bai khe naidi pura sinchok bai pho jani, bag bisingo habwi sinchok wa phuri paikha pura ani sukutung masengni tai kam nangkha hinwi tikhlai naimani pura se kichik painai bahai jani bo Iswan hinwi tikhlai phuo nui ri paikha ta bebak se. Oboste wak dai wak khai phan sichak riya. Shillong ni paima makana. Koro bo jacket rok, ani overcoat ses. Nang nui mang hwnna ko. Masik bai kha koko bo khai aswk tong liya. Koro simi kichik kha ko. Koro dai ton mon, ma bang kha nai. Nai di ko. Kareng krek. Ko. Miya horo rwkha kwa. Nai di ko. Ma se khai siyan. Ani suk kutung rok. Kisom pura pai rwcha phai muse bo. Waisa kuduk se. Ko. Ko. Bosor se kaman jariya. Bosor kaya sini hen ses. Ko. Ko. Tabuk se warsing warsing sai de tongo. Sinjokno khai borok wari ja manja. Bwthar manja. Makna. Ko. Ang Sikkim, ang Sikkim ni. Hey! Watrai tong phai ro. Ko, Sikkim o chumo ro. Swkhai kutung ko bo. Sia, tai de nai pe na. Ko bono saksa de subui chumano. Sumani ata tula ko pai tongkha. Jeng mankha, tabuk khe ang bwkha snam paiwi, ako paiwi, tabuk khe naidi chini jorpui buphang, hwnkhe bwthai, hwnkhe kuchu saka se tongo, tolani bedek hwnkhe tanwi rwpaimani bagwi, tola hwnkhe thai manliya ta, bedek se kwrwi kha hwnkhe. Naidi ko, last khe buphang torsok kha chini noni ba mlungsa ate bo kaima se ko bo age bwchwrai bo. Hwnkhe abo se naidi swk torwi thangkha pura. Hwnkhe bwthai se machai ma tongkha, tin bosor hai wngkha bwthai macha manroni. Hwnkhe tabuk ang khaknai, khaui tongnai, mwkhwi chai chwrainai, nong nai tongdi, paijasa jora, tabuk ang khanai tongkha, khak de kha an, yang camera de cha an, akhai ang tabuk kosto mosto khak kha, kwsa khak kha. Naidi, tabuk hwnkhe chwng mwkhwi swnamwi se paikha, hwnkhe aske thok sokha mwkhwi, hwnkhe nong nai tongdi, chwng sabo sabo hwnkhe nong nugwi mano, chwng tabuk kuthum chwrai chaknai mwkhwi chan bai, hwnkhe aske thokbo thokha. Kok bai biting ki ma. Kok bai. Kok bai. Ma bung phan nai ta khele. Hey. Kok bai bini bung ga. Oi. Bini bung hai kok bai hambai kok bai. Kapai kha. Oh, bibe. Finish. Taman mo nai ako. Taman mo. Baba dangka de. Baba kha jak su chak nai jak. Jak sumana koro twi tongo. Koro sugura. Sumkha bisi drum. Ba, ba, aswk block khe nung jak tong. Oh, ang singari sugura. Jak yana. Ya. Hello everyone, tabuk wngkha chwng sok phaijak ani logi sabo tong hwnkhe. Tutuma, yana hwnkha di tutuma. Tutum. Yana hwnle. Ko, ko, ko. Ko, tutuma tongo. Kupusa bo tongo. Ai, ang borokno yang bere rwmbai phaijak. Borok bwkhak yang chwng kutu kumun lama phaising. Bere lama. Hai. Ang tabuk borokno ani duty salni berai rwnai, hwnkhe mairok chapaiwi, ang paiwi mai songwi mai chai. Pura bokhok thor bora songnai. Rest khaijak khe ma phaikha. Lengamung kwrwi borok bai. Hwnkhe tabuk borokno ang pai rwgranai. Nwng nai tongdi. Pai jesa jora. Dodi, dodi, bubu. Dodi. Mana bujana mutam kera. Nekso. Sian khai. Mem. Thor, thor, thor. Turjak lang pai. Dere, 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 besi. Tabuk wngkhai hor bo wngsokha, wngkhai chwng tak thangwi tongo. Aske kwchang kha, kwchang kha ba. Chini yang ni khe phano kwchang rok tiya hwnkhe tabuk wngkhai chwng ayang thangwi hajira rokno rang riyan bai thangwi tongo. Tension tongo. Horo kha rangwi, kuma rangwi naidi. Yang rao nai phai mnai. Chwngno rok phai phai kha ukka. Bwtwng twbo kham nai. Ma bo bwtwng krai machine sak sak na. Machine. Uni sani bo wngkha ko kajol ma songni se khna. Kwpharai buduk gwnang ai. Hey! Dorik! O khna te jabo. Chi! Tubro paisa ai tho. Dorik! Borok ni hengna ayang ni se ko. Khe ako a borok ni rampra be ka dino. Borok ni khe borok trang tha. Dori, dori, mo. Dori. Borok horo se nara khai mang jai ma to. Tongwa nung ja. Kumai ansa songkhai ta askai srup bo srup bo tai kuno sai se kut pai liya borok ni bai. Aswk hor kuthuk jora rok se naidi khai wngwi ma tongo borokno naitugwi. Hwnkhe haske kosto wngsa o. Hwnkhe bebak no hor kaham tini ni bai kosok jora twi nai nok bai kha khai next vlog o tei bai saman chwrai phirano.